Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa qala ta'ala, wa nufikha fis suri fa sa'iqa man fis samawati wa man fil ard illa man syaa Allah. Sadaqallahul azim. Senamian jamaah rahimakumullah. Syukur alhamdulillah uleq jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dait endah selawat serta salam uleq jok Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Untuk semangkinan niki, tiang pelungguh senamian et mudzakarahang mengenai sangkakala jelo tebangkitang bekeq padang mahsyar. Mu pembahasan niki merupakan pembahasan saq ke-20 uleq kitab Daqaiqul Akhbar. Untuk tiang pelungguh senamian ilingang adeq saq ketaon bahwe terompet sangkakala nike tejagaq isiq sopoq malaekat saq teparan aren malaekat Israfil alaihissalam. Allah Subhanahu wa Ta'ala muq mpiaq, muq mbentuk, muq ngkarye, muq nciptaq sopoq taoq saq teparan aren Lauhul Mahfuz. Isiq tepiaq, yakni mutiare saq sangat siq mputeq, jernih, bening. Muq kebelon Lauhul Mahfuz senun pituq kali lipet jaraqn antare langit saq dait gumi. Dait Allah Subhanahu wa Ta'ala muq nggantung Lauhul Mahfuz senun to Arasy siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ape araq leq Lauhil Mahfuz? Leq dalem Lauhil Mahfuz nun, ie taoqn tetulis segale sesuatu saq terjadi, ape saq telaksaneang, ape saq tegawe isiq selapuq makhluk saq teparan aran makhluk ma siwallah, kecuali Allah. Muq ie taoqn wah tecatet segale sesuatu apapun saq enggawe isiq makhluk to Lauhil Mahfuz. Kejadian-kejadian saq enggawe siq selapuq makhluk nun wah tercatet sampe jelo kiamat. Malaikat Israfil leq dalem kitab ni tesebut, beliau beduin empat sayap, empat keletek. Keletek saq pertame uleq bagian timuq, keletek saq kedue uleq bagian ebat, keletek saq ketelun muq tertutup isiq sayap atau isiq keletek mesaqn. Artin, semue anggote awak tertutup isiq keletek nike. Bekeq keletek saq empat muq tutupi ulun ataupun otak ataupun kepalan sendiri isiq malaikat Israfil. Sementare muen malaikat Israfil nike sanget siq empucet. Kembeqn? Karena takut kuliq jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga selalu tunduk, ndeq nuah becengak searan ulun ataupun otak isiq malaikat Israfil. Enggaq entoq saq cengak, enggaq entoq saq petures waktun saq serioqang, serminang, ataupun menghadap ojok to arah arasy-Nya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjut, salaq sopoq penungken aras araq uleq to toaq malaikat Israfil. Laguq ndeq mbai kuat etungke aras isiq malaikat Israfil. Laguq nike adalah izin perintah bait dait kodrat ataupun kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala saq tebeng kuliqn ojok malaikat Israfil alaihissalam. Sehingga ketika sopoq penungken aras uleq toaqn meresen sanget siq kocet malaikat Israfil, beke endah karena meresen takut gati kuliq jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berikut, seandainya Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala eputusang apapun uleq dalem Lauhil Mahfuz nuun, make en bebukaq sayap saq uleq otak, uleq ulun malaikat nuun, sehingga beliau baun serep, baun boya, baun gitaq ape saq teputusang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala uleq Lauhil Mahfuz, baik nike hukum ataupun perintah Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muq ndeq naraq bae malaikat saq lebih rapet kuliq ojok aras kecuali malaikat Israfil alaihissalam. Muq kerapet malaikat Israfil kance aras Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakni berjarak pituq hijab. Berjarak pituq hijab. Muq jarak saq sekeq hijab antare malaikat Israfil beke aras senu, yakni berjarak selama perjalanan 500 tahun. Terus malaikat Jibril dait malaikat Israfil bedoen jarak, yakni jarak 70 hijab. Sedangkan terompet sangkakala saq araq leq atas bahun malaikat Israfil, yakni toaq saq kanan, sedang dait ujung potun terompet sangkakala nike araq to julun biwihin malaikat Israfil. Malaikat Israfil selalu siap siaga, etunggu, eantih perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala, piran tetiup terompet sangkakala saq muq jauq nike. Lamun wah sampe waktun dunie berakhir, alam semesta niki berakhir, maka sangkakala nike pun mulain mendekati rapet ojok to muen malaikat Israfil etetiup. Sehingga malaikat Israfil pun en kumpulang empat sayap, Ie ampoqn tiup terompet sangkakala nike. Tesebut leq kitab niki bahwe malaekat maut muq engkuluq salaq sopoq telapak imen oleq bawaq bumi kepituq. Bekeq telapak imen saq lain to atas langit saq kepituq. Sehingge lamun wah maraq nike, mauq baun jelap bait roh-roh saq araq, baik saq irup oleq langit maupun saq irup oleq bumi. Sehingge ndeq tersise leq gumi kecuali iblis saq telaknat siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dait endah ndeq tersise oleq langit kecuali iblis laknatullah. Bekeq endah malaikat Mikail, Israfil, Izrail alaihissalam. Selapuq-selapuq nike, saq baruq nike, tekecualiang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala leq dalem hadapi malaikat maut. Allah berfirman leq dalem Al-Qur'an surat Az-Zumar. Napi firman Allah? "Wa nufikha fis suri fa sa'iqa man fis samawati wa man fil ard illa man syaa Allah." Muq waktun tetiup terompet sangkakala senuqn, make enebih mate dengan saq araq oleq langit, bekeq dengan saq araq oleq gumi, kecuali selain dengan-dengan saq uwah tekehendaki siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Teriwayatang oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu, bebase, muq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, napi sabda Rasul? Tetu-tetun Allah Subhanahu wa Ta'ala senuqn piaq terompet sangkakala saq bedoe empat cabang, yakni araq cabang oleq bat, oleq timuq, leq bawaq langit kepituq bagian bawaq, bekeq saq keempat leq atas langit kepituq bagian atas. Ie sabda niki. Muq leq dalem sangkakala nike araq lawang-lawang. Saq jumlah lawang nike kelueq maraq bilangan ruh, maraq kelueq nyawe makhluk saq araq leq alam semesta niki. Dait leq dalem nike, sangkakala nike araq 70 bale, yakni saq pertame bale kuliqn ojok roh para nabi. Saq keduen bale kuliqn ojok roh para malaikat. Saq ketelun bale kuliqn ojok roh para jin. Saq keempat bale kuliqn ojok roh para manusia. Saq kelimen bale kuliqn ojok roh para setan. Selanjut bale untuk ruh-ruh binatang saq hine, saq melate, maraq enten teres, bekeq makhluk-makhluk saq lain, binatang-binatang saq lain. Sehingge ie berjumlahlah 70 macem bale saq berisi 70 jenis makhluk ciptaan Allah, yakni saq teparan aran makhluk ma siwallah, yakni selain isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala teparan aran makhluk. Allah Subhanahu wa Ta'ala mun serah mun nebeng sangkakala ataupun terompet sangkakala nu nojok tu malaikat Israfil alaihissalam. Muq engkoloq oleq biwih sampe dateng waktun ete perintah tiup. Sehingge malaikat Israfil telu keline tiup terompet sangkakala senuq. Saq pertame, saq tertiup menggetar, menggoncangkan alam semesta laeq. Saq kedue, tiupan saq nyematiq, yakni lemaq waktun te kiamat kubro atau kiamat saq sanget beleq. Ie taq tiupan kedue. Muq saq ketelun, tiupan malaikat Israfil nike entiup terompet waktun hari ataupun jelo pembangkitan selapuq makhluk, yakni entiup roh selapuq saq irup oleh alam semesta ni, ente kembaliang roh nojok epin waktu nike hari pembangkitan nike eraq. Araq sopoq sahabat beketuan ojok Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam saq teparan aran Khuzaifah. Napi unin beketuan, "Ya Rasul, berembe keadaan selapuq makhluk saq waktun sangkakala tetiup?" Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam bejawab, "Eh Huzaifah, demi Allah, saq kuasai jiwa ragang saq araq leq tangannya, yakni tangannya Allah, jiwa ragang kenin. Waktun tetiup terompet sangkakala nuq, make en datenglah, tibalah jelo kiamat dengan saq kenyeke angkat sesuap besuap kakelan makanan oleq biwihin, ndeq iniq teme makanan senuq. Dengan saq araq pakean leq julun bepakean ndeq tao pasang pakean senuq, kelambi ndeq iniq tao tepasang. Dengan saq kenyeke angkat kocor enginem aiq nuq ndeq iniq teme ojok biwih enginem. Saking kerasnya tiupan sangkakala lemaq saq kiamat. Nah, karena waktu kiamat nuq wah dateng saking dahsyat. Nah, maraq nike pembahasan kitab Daqaiqul Akhbar bab ke-20. Muq silaq tepiaq jari renungan nepi saq sampun tiang sampeang, mudah-mudahan endah bau tambahang tebelan keimanan dan ketakwaan tiang pelungguh senamian, kuleq jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, muq tergolong dengan saq soleh, solehah, teterima amal ibadah siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, tekumpulang eraq leq syurgan Allah, insyaallah, amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.